Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat sahabat Nusantara semuanya. Masih bersama Ki Anom Jati dari lereng utara Gunung Ciremai, pewaris pengobatan alami Karuhun Gunung Ciremai. Kali ini Ki Anom Jati akan berbagi informasi atau berbagi manfaat dari bunga Jawer Hayam atau yang memiliki nama ilmiah Celiosa cristata. Yuk kita sholawatan dulu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baik sahabat Ki Anom Jati semuanya, kali ini Ki Anom Jati menemukan atau meneliti tanaman atau bunga Jawer Hayam, atau di orang Palembang menyebut bunga tali. Di Jawa ada jengger ayam ya, Makassar kaputi ayam. Nah, ternyata selain indah warnanya, ini dijadikan tanaman hias juga untuk di pekarangan kita. Ternyata Jawer Hayam ini memiliki manfaat. Ini memiliki manfaat. Nah, di dalam bunganya mengandung kandungannya minyak lemak, amartin, pinatol, dan kamfertirin. Sedangkan di dalam daunnya ini ada saponin, flavonoida, dan polifenol. Jadi banyak sekali manfaat dari bunga Jawer Hayam ini. Manfaatnya buat apa aja nih sahabat Ki Anom semuanya? Ternyata ini buat peradangan ya, ada pembengkakan gitu. Terus ada buat juga keputihan, infeksi salur kemih, dan banyak lainnya. Nah, diantaranya lagi ini bagus buat untuk yang batuk dan muntah darah. Jadi sekarang Ki Anom akan membagi tips untuk tadi mengatasi yang batuk atau sampai muntah darah seperti itu. Gimana caranya? Ini kita ambil daun dan bunganya tadi, kita cuci bersih, terus kita tumbuk agak sedikit tumbukan kasar, terus kita rebus dengan 3 gelas air, biarkan sampai kira-kira menjadi 1 gelas. Nah, setelah itu kita dinginkan dan kita rutinkan. Ini minimal sehari itu 2 kali, pagi sama sore setengah gelas. Jadi pagi setengah gelas, sore setengah gelas. Semoga apa yang Ki Anom sampaikan ini bisa bermanfaat bagi sahabat Ki Anom semuanya. Nah, Ki Anom juga tentunya menyediakan obat herbal lainnya yang sudah berbentuk kapsul. Bagi yang mau konsultasi atau terapi, bisa hubungi alamat Ki Anom di bawah ini. Nah, tak henti-hentinya Ki Anom mengingatkan bagi yang belum like, subscribe, serta tutul lonceng dan tanda subscribe-nya yang merah. Mungkin itu yang dapat Ki Anom sampaikan. Selalu tebarkan kedamaian dan kasih sayang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.